أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته musidɓe julɓe tedduɓe teddirɓe l'islam ɓawon yettude o bajjo seniɗo wawɗo mo ronkata ɗum ko allahu subhanahu wa ta'ala juula e ɓurnaɗo tagefongo muhammad sallallahu alayhi wa sallam kanko e ɓeygure makko nden fof e sahabaɓe makko ɓen fop e kala wonɗo e lawol ɓeɗo ila yawmil qiyama. haray mi salmini on salminago dina, salminago l'islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. yo allah waɗan onon on fop moɗon wonɓe darude e daruyeyɓe jeyaɓe yimɓe aljanna ya rabbal alamin. haray hande kadi en fotti ka page meɗen facebook lawol kisal ka duɗal meɗen ahlu sunna wal jamaa e nder belgique fi alluwal sumayengal. haray hande ko tati sumaye. yo allah taw o jaɓani en o rinɗini en enen e mawɓe men wurɓe e fatiɓe natugol yite jahannam. haray meɗen yafini retard waɗɗo on seeɗa haray inchallah. haray musidɓe julɓe tedduɓe, hande ko honɗum winoɗen e yewta e fi muɗum ko fi on sonnajo mo allah subhanahu wa ta'ala on jarribori tawata hara o wurdaka. ko an yo sonnajo mo wurdaka tawata so jibini bobo on feƴƴinayi hara o hellifaka. imma o feƴƴina ka woni bobo ma ɓawo hitande ma ɓawo duuɓi tati ma ka yowi ha o gayni haajugol ɗon o gayni haaju ɗon allah ƴettita fewdo ɗon ko luɓno mako. si allah jonnima ɓiɗɗo tawo andu o yiɗima, si allah jonnima ɓiɗɗo andu o jarriborima o ɓiɗɗo. ndarugol ko honno dankorta o ɓiɗɗo foti ko gorko, foti ko duhiɗo. musidɓe julɓe tedduɓe neniraɓe tedduɓe, ronkugol wurdede ɗum wonatana wurdede holla ɗum kadi ko malore. ɗiɗi non ko ɗi jarrabuye. jente ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadisaji ɗuɗuɗi selluɗi tawata ɗi yeddodiraka e muɗum. ɓe maaki goto kala e moɗon onon julɓe ɓen mo allah subhanahu wa ta'ala on arsiki ɓiɓɓe tato ɓen ɓe waali ɓe maayi ɓe feƴƴini hara ɓe helli faaka wo ɓeɗo wonoyey sabu ko okkimo aljanna. ya subhanallah, heɓa ɓiɗɗo ka ɓiɗɗo on weli ɗon o feƴƴina fewndo ɗon, heɓa ɓiɗɗo ɗiɗaɓo on ka o ɓuri e welde ɗon o feƴƴina fewndo ɗon kadi, tammo on kadi feƴƴinoya fewndo ɗon wo ɓeɗo wonoyey sabu ko naadoyi nene makko e ben makko aljanna. ko ɗum fala ɗen ɓuri aljanna? sa heɓi ɓiɗɗo o wuuri o woni lanɗo ko yo toranoma ñande mayɗa allah mi torikema rabbirhamhuma kama rabbayani sahira. allah yurmel nene e baba ono ɓe yurmiranola fewndo woni bobo. ko ɗum ɗo ɗaɓɓuɗa e ɓiɗɗo on, rabbirhamhuma kama rabbayani sahira. joni noon o mo helli faaka ɗa oɗo o wonoyey sabu hande kadi ko okki nene makko e ɓen makko aljanna. si tawi nene makko e ɓen makko wonno hara ko ɓe julɓe. e riwaya gonelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wo kala on mo allah on jarribori o heɓi ɓiɓɓe ɓe faati tawata hara ɓe helli faaka, o muññi kadi har na fesugol ha wulla ha ronka, wulla ha gonɗilanna, wulla ha jeejoɓe fop ronka. hara na ɗum ɗo, hara ko so tawi o feƴƴini tun ko ya innu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha. allah kaka mame woni ka ma woni ko min ruttoto. allah mi torikema lontinanan ko ɓuri e moƴƴude. wo sa waɗi ɗum ɗo wo ɓeɗo ɓe wonanoyte heedo, ɓe wonanoyte hijabu, ɓe wonanoyte barriére, ɓe wonanoyte felli molanagi hakkunde ma an e yite jahannama yawmal qiyama. yite jahannama yi'oytama, an kadi a yi'oyta yite jahannama, a natoyta yite jahannama, a tawoytaki kadi e naɗoyteɓe yite jahannama ɓen. nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki o sonnajo jarribora ko ɗo hara o wurdaka. ko kuna wolede ka meɗen sella faw innugol joni goɗɗo so o wurdaka kala ko heɓi himo ñamude. la, goɗɗo ñamata ɓiɗɗo muɗum. neɗɗo fu no yiɗi heɓugol ɓiɗɗo. nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ɓiɗɗo ko piindi ɓernde. ɓe maaki wosi tawi allah nuli malakul mawti on o ari o wari ɓiɗɗo ma on wonki kin yehi allah landoto malaikaɓe ɓen ko kanko ɓuri andude kadi alhaali maɓɓe. o inna ene malaikajo
ene a yahi a tettoyi piindi ɓernde jiyaɗo an on. Malaikajo inna hi ya rabbi mi waɗi ɗum ɗo e yamirore ma e dungaye ma. Ene a yahi a ittoyi ko welatamo kon takko makko. Malaikajo inna hi ya rabbi o inna ɓay a waɗi ɗum ɗo fo ko honɗum jiyaɗo an on waɗi. O wulluno, o sonkuno, o fesuno, o linti, o inni ko oɗo ronatalan, ko oɗo lontotolan ka galle, mi mara hande kadi hay e goto ko luttita ɓawo an, mi mara ko dankoɓe ngura nden, ko ɗum ɗo o wowluno. Malaikajo inna o ya rabbi na ɗum o woli, ko wiwuno ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hamidaka, o yettima, wastarja ilayk, o rutti kama kadi. O inni Allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kaka Allah men woni, kaka Allah kadi woni ko men hotata. Warowo ma on waranima, lubunoɗo ma on o jabiti luɓangal o waritani ko on hatta jonnitamo. Allah inna malaikaɓe ɓen ibnu li abdi baytan fil janna. Mahane o jiyaɗo an ɗo mo tettoy ɗon piindi ɓernde makko nde, mo waroy ɗum ɓiɗɗo makko on hande kadi, mahane mo suudu ka aljanna. Ibnu li abdi baytan fil janna. Mahane mo suudu ka aljanna, wa sammuhu baytal hamd. Innon suudu non kadi ko suudu yettinare, ko suudu yettuɗo lan, ko suudu ruttiɗo ka an, ko suudu jaɓuɗo komi hoddiri kon e dow makko. O yettilan, o ruttike ka an, awa min kadi mi mahanimo suudu ka aljanna. Nyande o tawi lawo ko e dow suudu ɗo woni ko natata. Musidɓe julɓe tedduɓe, neniraɓe, bandiraɓe, jajiraɓe, ko honɗum faalaɗen ɓuri aljanna. Ɓiɗɗo si o ari, Allah aritanimo hande kadi, o luɓinoma o aritani, ko honɗum seytinanta. Si tawi amara otowal, amara himpare, amara tenirde, amara téléphone, no woodi marɗo a yehi a luɓike mo, a gollitiri ha a gayni, si jom muɗum aritanoyi, a jonnitay mo ka a jonnitatamo. Wallahi summa wallahi da hani mo jonnitude weltanomo kadi. Allah no fecci en, o waɗi en categoriji 4. O inni lillahi mulku samawati wal ardi, ko Allah wodani laamu kammuli ɗin e leydi ndin. Wo yahabu liman yashau inatha, himo okka mo faala ɓiɓɓe rewɓe tun, hara ko etiɗa wa heɓata gorko. Wa yahabu liman yashau zukur, himo okka kadi ɓe o faala ɓiɓɓe worɓe tun, ko etiɗa wa heɓata debbo. Aw yuzawwijuhum zukranan wa inatha, woɓɓe o jillindiranaɓe o waɗa worɓe e rewɓe. Oɗon 3e partie o, ɓeeɗa heɓi rewɓe tun, ɓe heɓata worɓe. Ɓeeɗa heɓi worɓe tun, ko etta wo pellete ɓe heɓata debbo. Woɓɓe non aw yuzawwijuhum zukranan wa inatha, woɓɓe o jillindiranaɓe o waɗa worɓe e rewɓe. 4e jo on, wa yaj'alu man yashau aqima, himo waɗa kadi kala mo o faala dimaro hara o jiidota ko fes. Si Allah waɗima ɗo ko ɗo o yiɗuma, ko ɗo moƴƴanma aduna ma e lakarama. Si Allah waɗima ɗo non ko honɗum sonjata hoore ma ko be mi heɓa ɓiɗɗo. La! A andawo ɓiɗɗo so arino ko honɗum o waɗaynoma. No gasa on wawayno wonde sabu ko ukkoy ma yiite jahannama. Jonnon ko Allah jonnarima kon, andu moƴƴanama. Kala ko Allah jonnuma kon ko ɗum woni ko moƴƴanma. Wala yaf'alul jalilu illa al jamil. O bajjo seniɗo wawmo ronkata wiyeteɗo Allah, o waɗata hay e hunde si wona ko laba. Kala ko Allah waɗi ko ɗum woni ko hani. Mawɓe men ko ɗi tawhidiji ɓe jogino, ɓe inna Allah waɗata ko hana. Ko ɗon le woniri ko tawhidi timmuɗo no. Allah o waɗata si wona ko hani. Musidɓe julɓe tedduɓe, en juutinta yewtere nden ko mi faalaari en faamu. Mawɓe ɓe maka e wuuri du nafi wona fréquence maayi. Ɓiɗɗo ma si o wuuri o nafima, o wallidetoma piiji buyi, a heɓi ko lonto ka galle. Awa non si o maayi, ko ɗon o ɓurayma nafude e diika o wuuri ɗon. Fiyon ɗum si o maayi, o naadoyte aljanna. Si o maayi, o wona e sabu heedode hakkunde ma e yiite jahannama. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala ɓe wurdaka ɓen, yo Allah waɗu ɓiɓɓe maɓɓe faatiɓe ɓen fop hara ko jaɓɓoytoɓe inna nene baba arena ton aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala ɓe wurdaka ɓen fop maɓɓe, yo Allah waɗu ɓiɓɓe maɓɓe faatiɓe fo wono yeyɓe heedo hakkundeji maɓɓe e yiite jahannama. Yeru wurdaɓe ɓen, yo Allah wurnanɓe waɗa barki, fewnanaɓe zurriyaji maɓɓe ɗin. Mi toriki Allahu subhanahu wa ta'ala ɓe maraɓe, yo Allah okkorɓe, marɓe ɓen yo Allah on nafirɓe, wata goto suno fi jiidaki, wata goto suno fi o wurdaka.
inno Allah ko ɗum ɗo nyawan ɗalan, ko ɗum ɗo hoddiran ɗalan, ko ɗum ɗo handindin ɗalan e muɗum. Allah mi jaɓi nyawore ma nde, mi weltorinde, mi yondinorinde kadi, mi yettima kadi e hoore muɗum. Allah lonti nante ko ɓuruma e moƴƴande ka adnama e ka lakarama. Musidɓe julɓe tedduɓe, kala ko nanɗon ngano wondi e sawaba ko immorde Allah, kala ko faljaga ko o wonɗo e wolde ɗo nyama yara ɗano yedda Allah ko o woni ko falji. Mi toriki Allah kala feƴƴiniroyɗo nde yewtere ɗo li wajhillah, yo Allah feƴƴiniroymo no feƴƴiniri ɗo ni kadi kilukugol tunde wotere nde feƴƴa, yo Allah lumbinirmo ni kadi sirate wondude e yaafede. Simo mari andeji e ɓernde makko yo Allah hon ittu, simo mari soholaji e ɓernde makko yo Allah hon ittu, simo jogi haajuji ɗi o faala yo Allah hon huntanmoɗi, bakkatu makko janɗi fanɗi yo Allah hon yaafo, suuɗi feeñi yo Allah hon surrumo. Yo Allah yaafo e yaafo mawɓe meɗen ɓen, fewnana en zurriyaji meɗen ɗin, yaafo en bakkatuji jani ɗin fop e tosoki ɗin fow e ɗi anduɗen e fimum en anda fimum. Haray en yeggitari inchallahu, hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon sanna feƴƴingol yewtereji ɗin fiyo woɓɓe wawa e naftorgol. En weltanaɗo en sanna kadi fi balle ko wona wallitede nden fi julirde meɗen nden masjidi ibadur rahman e nder laken. Yo Allah maran on ka bonata ton, jonnitiri on ka nyamo moɗon nyande tawoyɗon mo, nyande tawata goto haton jina e ɓiɗɗo, ha goto haton jina e jawdi, ko haton jina e nden nyande ko golle moƴƴe. Yo Allah waɗu hara golle men ɗen fof ko sabi Allah. Ko wonno ka page meɗen Facebook Lawol Kisal ɗo, ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Brixel. Haray en jango kadi si tawi jon jango jaɓi, inchallahu ka juma ha inchallahu ka alluwal sumaye à partir de 19h30 heure Paris. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.